Fuloni APHLC aro atumpen Perangki ame kangnipon. India dat lake isi demokrasi country pusi pulo. Ajat asonta aron kipi pondo. Lapen aron alam lake ke plak wongpu ason ave. Bonta non tek ponlong penang adim aron ke plak pon ason tek ponlong. Sonsi pinini paing corner cap porpai cap adak. Fuloni APHLC aro atumpen Fuloni APHLC ame pu Dhoniram timung ahemalong Perangki ame ke papon. Perangki ame ke papon nang kok ate lo aron ke klem ke dam ke chok che putak ning kang samse cepak langpon. Ate ke dam tang Fuloni kamar tiso patho aklamalong APHLC kang dang ame kang ni jialong 144 CRP aron ke padokok pua penajok mei pripon phunlo lapen mei dulong ledetlo bonta ke dam tang ni paing kora phoarni Fuloni utomji along boro porthau ame ke pado along Fuloni MAC tame chetong dun lapen ni paing kor troxy anita dipu joy sing doloy ahem along BJP 8 morchar ame kang ni ame pado ponsi lo atum aphan karju padopon BJP atum ajat ason mei thaile do mate 144 CRP aron pangdakta dolong ma netum kaprek asong atum aphan ke mei padolong lema BJP atum aphan ke aron ave maputa karju padopon jongsi lason klem pon bomlang pulote kachesong asai ingtang kring pen deng ponang kok puputa pachinipon mate arona teng lam hoi pinang kok puputa pachinipon kabangso ameting bang ki bilong lelo lapen ke nile tum la kamar ti sorong ke patwa klamlong bang ke dode detlo lapen harmon klabolong nile tum la kejon man chingwai chom chom ji usila bangso ka chingrum dolo hala bangso ka chingrum long sitame la loy order tum nile tum aphan nang plung khun lo meeting e dak dulong le usi amasi nili hem nili sopo ta ningkan sirkep lapuson kecok amasi la bangso birthday ta lasar ni do lamasi vote amatha nili kala bangso arada tuma phan nili la bangso birthday program along sikat to ko phan chewan thulap lo lapen ke nili tum kapre ka luhi tum phan ta constituency kapre ka constituency tum phana chofalo lapen central committee phana chofalo fiksona thakse ni tum APHLC central committee JI kathar sitame wangbo mahut manja long sitame alang le phanang khang dum lo lapen ke long ni dalong sitame nang khang dum lo lapen a number plate kabe khala bangso gari pensi kathar sar phan picha nang kuri dum lo labangso picha nang kuri dum bom bang bom alang litung sitame gari nang pang tang si ladak Fuloni high school la get a theng no an wangsi khala bangso pang thek bongo sina madang te RSS atum banghini kathar sara pinang dun si labangso aget Fuloni high school aget long an same nang dun plutlo lapen ke niltum kaddo kowe kopi choi ma puthur paksi khala bangso dim an pali dun lo kathar sara phan bangke hala bangso bongo sina lo labangso police atum mukha kine ponjab phana bangsi alang le phana bangi kachisik lo amatini litum ka tokawe ladak nilisopo birthday program along kachetong rada tuman thur paksi ala dagan dunlo lapen alang le phan wan le chipa jok dun plot lo jola posomchi labangso RSS matang ke bongo sina tuma phan bangke ilitum inlong so khe phan labangso kachesong labangso karbilong ria phan labangso along ria phan labangso we kimia farman heya farman labangso kache song along gena pati kuk dunja phana bangsi hala bangso bongo sena manangte RSS lapen law and order tum sitamela puson chini tum phan labangso melo nang tum pradun dudlo lapen ke langdam pulodang te jongsi ahok hak karbiang longar lo jongsi 144 CRPC jongsi effect nangji pulong te niltum APHLC song phantong effect bong lo karju meme alam thebang do koglo kedam tang langdam lo nang litum dak Fuloni dui nong tum jelong tariging koi rapho la boro tum batho hala bangso adhormo ke kroya tum hala bangso ke talonar ni matang ke hala bangso meeting ar ni sitame nele tum Fuloni constituency yem kangbra kiling sitame hala bangso meelong chitong dun tangte
hala bangso ame long ke pipolo la bangso 144 CRPC ke effect kiluma nile karju kang tunga bangkela hendo lapen ke tariging koira throksi angni Joy Singh Doloi Uditiram whole along one day eat morcha la bangso training bang ke piposi bilong lok lo law and order tum hala bangso ame long ke pipolo che char dun de de asi ahok law and order tum jong si la bangso ke langchari peace la bangso monsama phan claim back ji pulante la bangso ili tum APSLC aphan la bangso loy liram long hang phan sitame la bangso asai lang no bang ke tum arju ponang kokpo asi dono tum la kado kabe rat doan aphan ke pachini bang ke lahan lo ili tum la puson loy order tum nang pasik sakwer lo pulante ili tum labang so long ria phan khe phan sik sidol ke pang tang ya phan pen autonomous labang so long ri ke che palong ya phan bang ke akasik sak do kokpo nasi kaddo ko vera tur pak pen che labang so ke che song long klam long ke ili tum bang nang kokpo laben ke aron re ili tum kathar sar phan labang so silent killer labang so sailang no bang ke asam government labang so secret policy madante labang so law and order tum bang sitame labang so bang ke ington ponangku ington te pulang te rada bang ke labang so sailang no bang ke jechak ber bedeji letum arona te pen high court sitame lapuson PIL ki pidam ja fan bang sinil tum chisik pon bedeji arona te langdam puludang te ladak ke law and order tum mangsi labang so situation bang ke create ja fan bang si lapuson ahomoy sawan rong lama pulsi nililam nang litum labang so press pen bang ke kuntum lasi kebanggiar ni abangke law and order sitame labang so sayong si claim bom puludang te komane ABGP atum bhanke palong bom komane regional manang ke APSLC atum bhanke pasik sak bom puludang te kebanggiar ni abangke labang so putha ka bangke rat tum sitame proiber wedaji law and order pan sitame arona tengpen ingsai ponang kokko asi nanglitum media thengno ni labang so lama bangke pache thang tunglo marang te kaddo kami tame chini ye phan chila bang so alam the bang nili pini ya bang nangli tuma phan angkon lo lapen ke democracy along ria pot minaksi ladaka bangke komania political party to main meeting ke do komania to main meeting ke do ku bangke ladake wang wede nangki ade litun a constitution amasi dake democracy country pinak lo ke along ri pinak lo ke pulodang te ladak bangke main meeting ke do dharma alam ke jethan mane kopene ame iso ke do mane kopene awareness kipi lapuson na bangke letum chekam khidet nang ji ahok yung si law and order tum labang so kang sai wek ji pulodang te kedam tang labang so Joy Singh Doloi Uditiram whole along taring ko ra throksi arni piposi halabang so one day eat morcha tum labang so training long people onte halabang so me long pasik sak de lapen ke tariging koira pho arni duinong tomjelong labang so batho adhormo ke kroya tum halabang so me long people long tangte kangbra killing ke halabang so me long dunong lo asin nili karju alam the bang ke lahen lo asili tuma phana bang ke jatmon labang so inglong so phan labang so ili tum ke sik sidul phan nangke pa phuk je phan bang si Assam government matangte law and order marang de tim kar biang long labang so tuliram rong hang pendang lok ladak local MLA Dorsing rong hang sitame lapuson na sailang no si nangke claim lo mapuson sinili arjun tum lang litum lapen ke non litum ka chini nangge bangke lasona sailang no yung sinang claim bom lang pulang te arona teng pen labang so administrative atuma phan sitame litum PIL pinang kokpo lapen ke labang so rat charia song atuma phan sitame labang so government ka charia